Pujortartarunnaartagooq. Sapaatip akunnera 22 pujortarfiusassanngitsoq ukiuni siuliini naalakkersuinikkut aalajangiunneqarsimavoq. Ukiullu tamaasa sapaatip akunnerani tassani innuttaasut pujortartarunnaarnissaat anguniarlugu paasititsiniaaneq ingerlanneqartarpoq. Pingasunngornermi juunip aappaani 2021 Sisimiuni paasititsiniaaneq ingerlanneqarpoq. Peqqissaaviup eqqaani tupersuaq kikkunnit tamanit iserfigineqarsinnaalluni. Tamaaniippullu Peqqissaaviup inuunerissaaviani sulisut kigutileriffimmiut kommunillu immikkoortuini assigiinngitsuni siunnersortit. Assigiinngitsut taqqamani saqqummersitsipput, inuunerissaavimminngaanneertoqarpoq, taava aamma Peqqissaavimmiit kigutileriffimmiillu saqqummersitsipput. Una sapaatip akunnera pujortarfiunnginnami sapaatip akunneq. Ilissi suut saqqummiuppisigit maani? Tassa pujortartarnerup qanngup iluani sunniisarnera qanoq ittarnersut. Kigutit kajortittarneri, ikki qernertikkiartortarneri, taavalu aamma ujarattanittarneri, imaat. Tassami ujaratanittarput kigutit taakkua pujortartaraanni sikaritsi akui ila nipoqqutattunik akoqarami akoqartorujorujussuarmik sikaritsi. Taava taakkua ujarattat tandsteni kigutini ataannaraangami kiguserfik aserorsinnaasaramikku kigutit aalatilerlugit. Putoqanngikkaluarlutilluunniit kiguserfik nungukkiartornerani tassa aalalersarput. Saaffiginninngikkaannilu kigutileriffimmi salitsikkiartorlugit ila tassa annaasinnaavaa kigutit. Aamma qanngup iluani aamma pujortartartunni aamma nassaartarpugut soorlu nappaateqarsinnaasut kræftimut nappaat aamma qanngup iluaniikkaanni kræftit. Nappaataasinnaasut imaluunniit ajunngitsut unitsissinnaasut. Imaluunniit sunnoorsitortut aamma ila tamakkua aamma sakkortulaartorujussuusarami massakkut inuusuttut pujortarunnaarlutik sunnoorsitortorujussuanngornikuugamik. Pujortartarnittulli ulorianartigipput akui. Assigiinngissutigivaat taanna sunoorsi ikkimi inimini aseruiartortitsisarami kræftinnguussinnaasumik. Siorna peqataanikuugassi massakkut arlaannik immikkut saqqummiunniagaqarsimavisi? Suu, ukiut kingullermik allaanerupput. Massakkut paasititsiniarsarineruarput una pujortartarnerup kingunerani puaat napparsimalersinnaanera, KOL-imi taasarpaat. Tupatortartut nappaataannik taasarpaat. Taanna paasititsiniaanertut taanna una atorluarniarsarivarput. Paasititsiniarsaralugu. Pujortartartut 50 procent taanna nappaatigalersinnaagamikku pujortartaannarunik. Ingammik soorlu ullormut 15-it sinnerlugu pujortartaraanni ataavartumik. Taanna paasititsiniarsarivarput. Taava piumasut aamma misilitsissinnaapput una atorlugu. Qanoq puaat, KOL-ertut puaat qanoq tassami. Misilinneqarsinnaanersut. Uani suut saqqummiuttarpigit? Tassa nikotintyggegummi misiliutaasinnaasut pujortassaarusukkaanni imaluunniit pujortartarneq annikillisikkusukkaanni misiliutissanik qiortaanikuuvugut. Nikoritsillu nikotinali taama taaguut. Tyggegummiusammaa imaluunniit qanoq? Tassa tyggegummit suu, tyggegummi ataaseq halv time iluani tamuaneqarsinnaavoq, soorlu. Qulit 15-eriat tamuariarlugu taava mamaq sakkortooq takkutissaaq nikotinamik akulik. Taava taanna tyggegummi oqqaataanut imaluunniit uluamut ilillugu. Taava uninngatillugu mamaq aanngarnissaata tungaanut. Taava aanngarpat qulit 15-eriat tamuaqqillugu aamma unitseqqillugu. Saqqarmiuaraannguaq aaku agguaanniakkasi allaqqavoq eks-ryger tassa pujortarunnaarsimasoq. Tigoraasoqarluarpa? Ja, suu, ingerlalluartorujussuupput. Ilumut pujortarunnaarsimappat taava? Ja. Ja, aperisarpagut. Taava takugaangamikku nuannaartorujussuusarput. Aa, uanga ukiut taamatut pujortarunnaareerpunga. Tigusarpaat. Nuannarisorujussuuaat. Maanga alakkaasut makku takoreeraangamikku qanoq qisuariartarpat? Qujasarput, ila kisianni aamma pujortartartoqarpoq, tassami oqarpoq uanga pujortartassaanga, uanga soorlu nammineq aalajangissavaa pujortartarlutik. Ilaalu qujasarput, pujortarunnaarsimagamik qujasarput, qujanaqaarmi pujortarunnaarsimagama peqqinnissartik taanna eqqaagaangamikku aamma nammineq oqartarput malugeqalugu pujortarunnaaraangamik peqqissisimanertik, nerisatinnguit mamarninngorsimasusoq taamatut oqaluttarpoq. Salitsikkiartortarput aamma kigutileriffimmi rensertikkiartorlugit soorlu ila taamatut aamma ilitsersortillutik salinnissaat. Malunnarpoq ila pujortartaraangamik qaangilaaginnartaraat. Kisianni tunisinnaasagut tuniorarpagut. Ila iluatsippagut ila iluatsinngilagut. Oqaluutilaarlugit. Maanga saaffiginnittunik, pujortarunnaarusuttuni naammattuugaqarpit? Suu, arlaqarput soqutiginnittut, tassa tyggegumminik pipput, taavalu aamma visitkortimik tuniorarpagut kina tutseqarfigisinnaaneraat pujortarunnaarniarlutik. Taava ilitsersunneqarsinnaassallutik. Aamma soorlu aappaagu 1. maj, Qeqqata Kommuniani sulisut tamarmik suliffiup nalaani pujortaqqusaajunnaassapput. Taanna aamma imaattoq pissanganarpoq. Sulinerup iluani pujortarfiujunnaarluni suliffeqarfik. Kommunimi sulisut tamarmik taavalu kommunip suliffeqarfiutai. Pisuariarfigineqarsimanerluni kommuni ataani sulisuninngaanniit taanna tutsiummat imaluunniit paasitissiissutigineqarmat taama pisoqassasoq. Uanga tunginninngaanniit tusagaqanngilanga kisianni soorlu amerlasuut iluarivaat pujortarunnaarfiusussaasoq tassami suliffiup nalaani. Assersuutigalugu immaqa meeqqeriveqarfinni. Suli pujortarpallaarpugut. Suu, tassa amerlasoorpassuit pujortartarput 50 procent sinnerlugit. Innuttaasut pujortartartugut. Taanna qisuariarfigineqartoq takunikuuara. Aap. Ilaatigut soorlu oqartut namminneq inuit aalajangissagaat pujortartassanerlutik suliffiisa aalajangissanngikkaat. Aap. Soorunalimi taanna nammineq aalajangissavaat suliffimmi avataani pujortartarnissaq suliffiup nalaaniunngitsoq. Taanna killilersorneqanngilaq. Aamma atuartut takutikkamikku, 10. klassimi atuartut pingajorarterutai pujortartartuusut. Taanna aamma annikillisikkusupparput assut meeqqat pujortannginnissaat. Neriuutigaarpullu angujumaarlutigu 2024-mi 3 procentinngortillugit. Amerlavallaarpat meeqqat pujortartartut imaluunniit atuartut? Suu, amerlavallaarujussuarput. Tassa taanna allannguiqataaffigerusupparput, aammalu massakkut Kræftens Bekæmpelse suleqatigaarput pujortarunnaarnissamut ilitsersuisussanik pikkorissartitsissalluta. Taakku ukiamut neriuppugut angujumaarlutigu. Tassani pineqarput sunngiffimmi sulisutaalu atuarfeqarfinni ilinniartitsisut. Siorna ukiassalereersoq aamma tamaaniititsivoq kommuni aamma taakku Qeqqassaavimmiut ilaallutik. Tamatuma kingorna qanoq maluginiagaqarsimavisimi taava tamakku paasititsiniutigineqartut pillugit? Assigiinngitsut soorlu pitsaaliuinermut siunnersortiminngaanniit pikkorissaasoqartarpoq pujortarnaveersaartitsinissamut, pikkorissaanerit ingerlapput. Taava assigiinngitsunik saaffigineqartarput. Timersoqatigiiffik aamma saaffiginnittarput. Timersoqatigiiffitsip iluani inuit pujortarunnaarusutut ikiorneqarsinnaallutik. Taamaammat sunniuteqarluartarput tamakkua. Paasititsiniaanerup ingerlanneqarnerani højskolemi atuartut erinarsortinneqarput. Tupersuarmi paasititsiniaasoqarnerani pujortartarunnaarsitsinermi kisimi sammineqanngilaq. Tamattami peqqinnartumik inuuneqarnissarput anguniarlugu timitsinnillu aalatitsinerunissarput anguniarlugu innuttaasut peqatiserineqarput. Anguniarneqarami Kalaallit Nunaanni 2030-mi Timimik aalatitsinerpaanissaq. Taamaammat uagut tapersersorparput Qeqqata Kommunianinngaanniit. Taamaammat timersornermi aamma saqqummersitsivugut assigiinngitsunik timersoqatigiiffiit suut periarfissaappat maani Sisimiuni. Sarfannguani Itillinilu aamma ilanngunneqarput Kangerlussuarmilu. Qanormitaava aalarusuttoqartigiva taamatut paasitsiniutit imaluunniit kajumissaaneq ingerlanneqareertillugu? Imaanngilaq pinngitsooratik timersoqatigiiffimmiittariaqartutit aalaniaruit, kisianni soorlu siniffimmi makikkaangavit, pisuttuaraangavit, pisiniarfilerigaangavit aamma taanna aalaneruvoq. Taamaammat pisuttuarneq peqqinnartunillu nerineq, kalaalimerngit, naatitat assigiinngitsullu imertornissaq aamma taanna siunertarigatsigu. Taamaammat taqqamani oqaluttuartorujussuuvunga qanoq iliorsinnaanersut aamma soorunalimi timersoqatigiiffinnut ilaasortanngorusukkuni periarfissaavoq. Massakkut tamakku ingerlanneqartillugit aamma tusaasarpara oqartoqartartoq soorunami timersorneq taama sammitigigaat inuit tamarmik timersornerup ajormata. Kisianni qanoq pilersaarutisi taava allat suuppat? Tassa imaappoq, uanga timersornermut pinngortitamullu siunnersortiuvunga. Taamaalilluta aamma pinngortitaq atornerunissaa siunertarivarput, susassaqartitsinerit assigiinngitsut amerlanerulernissaat, taavalu aamma kulturikkut nipilersorneq, kalattoorneq, uaajeerneq, tamakkua assigiinngitsut peqataatinnerulernissaat siunertarivarput aamma sulissutigalutigu. Taamaammat Taseralik assersuutigalugu suleqatigisorujussuuarput, Serravik, nipilersortartut aamma Haali. Taakkua akimorlutik imminnut suleqatiginera aamma nukittorsarparput. Maannamut soorlu timersoqatigiiffik takusarpakka aaqqissueqatigineqartut ila allat timersornermut sammisaqarpallaanngikkaluit massakkut taava sammineqarnerulissappat aamma? Suu taannartaa soorlu Thomas Poulsen pisugaqarpoq uani weekendimi maaji nuannimut atatillugu. Nipilersorneq aamma tassani ilanngunneqarpoq. Taamaalilluta aamma timersorianngikkaluartoq kisianni aamma takuneqarsinnaavoq timersorneq nipilersornerlu qanoq imminnut tulluartiginersoq. Tassuunakkut suleqatigilluarpugut. Timersoqatigiiffinni peqatigiiffinnillu ingerlataqartunut qanoq kaammattuisinnaavisi peqataaffigineqarluartassappata suliniutit? Assersuutigalugu nuisaneq aamma makkuanninnga timersoqatigiiffinnik ikiuisarneq, soorlu ikiuuttarneq, frivillighed. Qallunaatut aamma taallugu amigaatigisorujussuuagut maani illoqarfitsinni aamma nunaqarfinni assigiinngitsuni. Taanna piumassuseq pingaaruteqartorujussuugami. Taamaammat taanna piumassuseq uukkatarinerussavarput. Amerlanerit timersoqatigiiffinnut peqataatinnerulernissaat siunertaralugu. Timersoqatigiiffik ila assigiinngitsorpassuugamik, taamaammat aamma nukipparujussuit atorneqartarput. Taamaammat pingaaruteqarpoq kommuniminngaanniit tapersersuinissaq. Taakkuami pinaveersaartitsinermut aamma sunneeqataagamik soorlu ila pujortartitsinaveersaarnermut, imertitsinaveersaarnermut, ikiaroornartoq, assigiinngitsorpassuarnik sunniuteqataasinnaakutsooramik. Taamaammat uukkatarinerussavagut aamma timersuutit assigiinnginnerusut ila arsarneq, håndbolderneq, taakkua tassami soorunalimi pilluarlugit kisianni aamma allat timersuutit inissaqartinnerullugit.